tapi lihat Pak Tentara, lihat Pak Polisi. Kalau namanya taksi itu harus sakti, tidak boleh lari sana lari sini, tidak boleh jalan-jalan. Bisa? Bisa abang-abangnya di sini? Bisa kakak-kakak yang di sana? Bisa tertib? Yuk, kita mulai ya dengan bernyanyi dulu. Mana tangan kanannya? Angkat tangan kanannya tinggi-tinggi. Tangan kanan aja yang diangkat. Tangan kanan. Tangan kanannya sudah? Sudah semua tangan kanan diangkat? Sudah, turunkan. Naikkan tangan kirinya. Mana tangan kirinya? Tangan kiri saya. Tangan kiri. Tangan kiri. Tangan kirinya kakak mana? Mana? Tangan kiri. Angkat tinggi-tinggi tangan kirinya. Angkat tinggi tangan kirinya. Sudah? Turunkan. Angkat satu kaki kirinya. Mana yang bawa kaki kiri? Kaki kiri. Kaki kiri. Kaki kiri. Kalau goyang-goyang berarti belum seimbang. Nah, lihat si Yuli. Berarti belum seimbang kan? Tidak goyang-goyang. Sudah? Angkat kaki kirinya. Bisa? Turunkan. Sekarang nggak usah tinggi-tinggi kanan kan ya, tunggu dulu aja. Angkat kaki kanannya. Coba berdiri seimbang, bisa nggak? Ini melatih keseimbangan, keseimbangan badan. Dengan kaki satu, bisa nggak Anda itu berdiri tegak? Bisa nggak? Kalau seimbang, berarti dia sehat. Bisa? Turunkan. Yuk, kita mulai ya. Nyanyi. Itu yuk. 1, 2, 3, go. Tangan kanan, tangan kiri mempunyai jari. Direntangkan, dibengkokkan, putar pergelangan. Ayunkan lurus ke depan. Ayo tepuk tangan. Kaki kanan angkat. Kaki kanan, kaki kiri di tempat gerakan. Hadap kanan, hadap kiri, bahu digerakkan, dibungkukkan. Ayo, hitung 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ditegakkan. Ayo tepuk tangan, lompat. Lompat yang tinggi. 1, 2, 3. Mati-mati bongkar bongkar merah. 1, 2. 1, 2. Tangan tarik di pinggang benar. Badan bergoyang-goyang. Awas, awas, jangan salah. Mari kita baca syahadat. Syahadat. Bismillah.
gurunya. Oh, Rafli ya. Rafli rasanya. Paling depan tuh. Tadi dia ditaruh paling depan, tadi yang mau di depan enggak tahu. Iya. Dia udah apa dia Enggak dia, tapi kan dia jadi kami tuh di belakang dia. Jadi dia apa kan parkir motor kan. Motornya kok iya di sana. Karena nggak ada lagi orang yang seperti itu. Iya, bagus dia. ada anak itu lagi kan. Iya. Paling besar deh. Hasan. Itu yang ditulis anakku kayak rasa capek lah. Darka tuh yang Di depan itu lagi, depan itu yang depan anak. Darka. Di depan anak. Iya. Dan kalau namanya itu Iya, yang gemuk. yang depan anak ini. Oh, Ibrahim. Nah, itu satu, itu Ibrahim. satu. Iya. Ikutan juga. Iya. Masa anak binti mama pada di belakang. Kami pindah-pindah ke sana. Biar nggak berisik tuh ya, Kak. Kalian kan gitu. Rafli. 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 Iya, ada belakangnya itu satu itu belakang. Itu yang belakang anak. Iya si Akbar. Itu ada lumayan juga Itu itu. Akbar tambah si Rafli. Rasa jadi. Emang luar biasa deh yang di Pamulang. Iya. Rajanya lah. Kayak anak-anak ada
Belum aja ya kan. Iya Bu. Kasihan ya gurunya. Luar biasa. Banyak tahunan itu. Iya, udah Dulu aja ya. Dimulai dari TK. Yang rapi mana duduknya? Mana duduk yang tertib, yang rapi barisannya duduknya. Dialah yang udah. Ayo rapikan barisannya. Duduk yang betul. Sepertinya yang sana belum lurus. Yang ini juga belum, masih ada yang belum